Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Elodie Heloise, ku nos ta kono a kòrd'é resientemente ku el a saka e buki di Blauwe Tomaten, pero nos ta sinta pa un okashon masha spesial. Pasobra Elodie ta entre e riba e long list entre e diesocho titulonan di buki pa e premio Libris Literatuurprijs 2024. Anto nos tin sigur ke ta bai gané. Elodie, Elodie bon bini serka nos. Mi ke men bo ta un ganadó kaba. Paso for di momento ku bo ta nominá riba e long list den e diesocho titulonan, eigenlijk bo ta bo ta un ganadó kaba. I awor nos ta bai pa e proseso pa nos yega e final na mei. Bon bini serka nos. Danki. Nos ta kontento ku bo tin bo ta den nos programa promé bia nos a skibi hopi de bukinan pero awor nos tin bo den nos programa. Laga nos kuminsá promé ku Blou Tomaten ku ta e publikashon di bo ku a bai riba e lista, e long list di e diesocho títulonan pa e Libris Literatuurprijs 2024. Konta mi algu di Blou Tomaten, anto kon bin el a kai den e den e nominadonan? Valeska, bo ta puntra mi kos ku ta hopi difísil pasobra mi ta mi ta kontadó di kuenta, anto pero pa duna bo un summary di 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 e buki, wow, e ta situá na Kòrsou, esei ta e promé kos ku pa mi ta importante. Eigenlijk mi semper mi ta skibi pa tokante tópikonan ku tin di haber ku Kòrsou. Ya, kon mi splika bo esei? E ta tokante hende ku tin un konekshon ku e isla, anto nan ta nan ta biba diferente kaminda, pero nan tin algu a sosodé anto nan tin ku bini bèk na e isla pa ya eigentlik adresé adresé e e kosnan ku ta ta niun di nan por sigui den nan bida, nan tin ku konfrontá otro. Anto esei ta sosodé den e buki ei. Blauwe Tomaten. Sí, anto den dje tambe tin naturalmente diferente kos ku tin di haber di nos sistema sosial, skol, kon bo ta atendé ku mucha ku tin problema na kas. Tambe nos siudat ta den e opvang pa hendenan ku no tin kas. Ke men m'a hinka diferente kos di ku ami ta sa di dje den e dekor di den e buki. E ta e ta e ta un tiki un e ta novela e ta? Si. Ke men e ta un tiki nos bisa fantasia kombiná ku e realidat? Wak, nos konosé otro di periodismo. Sí. Ke men, anto nos a traha huntu kaba ku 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 artíkulonan ku nos ta tin riba diferente tópiko, traha huntu, tradusí e e artíkulonan pa pasobra e tabata semper mi tin un un amor pa isla anto tambe un amor pa hende profundo pa mi komprondé kon kos ta bai. Anto den periodismo bo tòg ta yega na diferente lugá ku normalmente por ta ku bo no ta yega. Sí. Anto bo por, ya, sinta wak, opservá, anto haña hopi informashon. Tur e kosnan ta aki den un kaminda, anto ora mi ta kuminsá ku algu, mi tin un idea, eigentlik e kos ta bai habrí, anto mi ta gewoon piki usa. Ke men semper, eigentlik mi ta bisa, mi ta bai bis'é na hulandes, Niks is waar, alles is echt. Oké. Ke men mi no por skibi na drechi riba un topiko ku mi no sa algo di dje, ku mi no a eksperensi'é un parti di dje, ku mi no a bai den dje pa paso ya, si no bo ta yega na e no ta bira real, ke men bo tin ku ya. Otherwise it would be science fiction. Ke men bo tin ku konvensí bo bo esun ku ta lesa. Dus ya, anto den e área periodismo, anto opservashon ta algu ku mi ta hasi hopi. Anto na wega tambe ku mi yunan, bo ta kore kaya, anto bo ta mira algu, anto bo ta kuminsá pensa tur e senarionan ku por a sosodé pa yega na e resultado ei. Ke men Asina. Asina, Ja. si. Ke Pero men ta, ja, ta tur dos. si ta gewoon un kombinashon, bo a hinka otro pa blou tomate. Ja. Esei no ta bo promé buki, Elodie. Manera mi ta mira akinan tur esaki ta bukinan ku bo bo a skibi sea bo so òf kombiná. Si. Pero esaki ta promé novela. Esei ta. A promé novela, oh. Si, anto mi a haña eigenlijk ta algu ku mi a diskubrí ku mi ta gusta purba diferente. sistemanan di skibi, pasobra bo tin bo tin columns, bo tin comentario den corant, bo tin editorials, bo tin recensie, bo tin buki pa mucha, bo tin kimen. Anto mi ta gusta purba di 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 wak si mi por logra na yega na un producto cu ya cu ta bon den den e e sistema ey. Anto pasobra ya wak esaki ta mucha, esaki ta un un Hunto cu Bea, ken su portret tabata ja, fantastico, anto nos a traha un buki hunto cune. E textonan ta di mi, pero inspira door di locual cu ken Bea ta, pero tambe su portretnan. Pasobra pa mi, Bea Muth su portretnan semper ta conta algo, conta un historia. Semper nan ta bisa algo. Ja, ja. Un buki tocante di carnaval, esey tabata Uno ku ku a saka huntu ku portret di Bea trouwens. Woestijn san tabata kuenta kortiku. Ja, ke men diferente disiplina den den e e areanan di di skibimentu. So, ja, mi no sa si mi ta un novelista awor, awor aki, mi no sa. Si, mi ta puntra bo, kua ta esnan ku kua di di tur loke ku bo a skibi, bo bo tin novela diferente, Kua pa abo ta atrae bo mas pa bo sigui kuné? Novela. M'a bisa despues di e buki ei nunka mas. Pero, pero. Nunka mas novela òf nunka mas buki? Nunka mas novela, paso, pero nan a bisa mi ku esei ta bai, ke men esei ta bai los òp, bai un kaminda, anto bo los. E ta dependé, mi ta kere, di e lokual mi ke konta. Anto awor ki mi ta pensando riba pa un buki pa mucha. Anto ya, pasobra te ainda mi tin ocho aña. Anto e lugá ei, ora bo ta ocho aña, ta pret. Ke men hopi kos ta misterioso, hopi kos. Ke men mi ta, mi lo sigui ku un buki di mucha, mi ta kere. Anto mi no sa kon kon kiko ta bai bin despues, mi no sa. Depende di lokual mi ke konta. Anto esei mi ta ke konta. Sí, sí. Dus. Abo bo sa dikon bo a kai den e kategoria di e diesocho, achttien titels, e diesocho titulonan pa e Libris Literatuurprijs? Sí, abo por splika mi. No, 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 ma mi no ta sa, esei tabata e prome kos, pero mi sa ku agensianan di publikashon nan ta wak e aña ku ke men esaki tabata e e kosecha di 2023. Nan ta wak den lokual nan a publiká, anto nan ta manda un òf dos, por ta min sa kuantu, den pa wòrdu evaluá. Asina ta bai. Anto ta ta tin 189 buki, novela den kaso aki, ku a bai den e selekshon ei. Anto mi asta no ta sa ku e In de Knipscheer a manda ami aden. El a manda segun ami Erik de Brabander, Ubina tambe aden. Anto nan nan a skohe ya esaki huntu ku diesshete otro buki. Anto esei ta ya, pero mi no ta sa. Djaluna pasá ma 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 lanta, semper mi ta lesa notisha riba telefon, anto m'a habri mail anto mi tabata manera, kiko? Echt. Pero ya. Bo por imagina bo? No, no, asta ku mi no a. Ya, esei ta algu, no? Kiko ta mi mi a mi a mi a bin bei despues kiko e ta ke men. Paso pa nos Karibe un buki di e área aki no a yega añanan basta basta tempu ke men e promé mi promé reakshon tabata hopi wow Kòrsou nos nos a yega un punto manera bo ta bai den un final di futbòl anto e ekipo ta para anto ok ban nos nos tei mira mira nos mi a deseá ora ora esaki a wòrdu publiká un tiki mas atenshon na Hulanda un tiki m'a logra ku e punto ei pero ya tabata ègt hopi aña aña años ku No ta tin un di nos riba e lista ei. Anto, kijk, nos tin tres autor famoso hopi grandi ku semper tur hende ta bisa bo van esakinan ta e autornan di Kòrsou. Dirk van Rug, Willy van Leeuwen, anto Frank natural, Frank Martinus. Anto, ya, manera no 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 por yega mas leu ku nan. Anto mi ta kere ku esei. Ya, e plafon ei a kibra. Anto esei ta importante pa nos, pasobra bo Pa e hóbennan, tambe pa esun ku ta bezig basta tempu kaba pero no a yega na un publikashon ainda pero ku tin talento, pues nos tin talento. E ta importante. Anto esei m'a ripará durante di e laatste dianan ku hende ta ègt kontentu. Anto bo ta mira e ta por, e por. Anto pa komo mi ta un muhé ke men no hòmber. Si, pasobra tur e tres otronan ta hende hòmber. Ja. Si. Dus eigenlijk esei tabata mi reakshon. Si, pero e ta. E ta un sentido di orguyo, no? E ta un sentido di satisfakshon. E promé kos tabata Kòrsou. Kòrsou, si. Anto ku ku wak e ta e úniko buki Karibe riba e lista ei. Anto esei mi ta haña importante pasobra Reino ta mas grandi ku djis Hulanda. Anto den e temporada ku nos ta den ta bon pa wak otro un tiki mas profundo. Pasobra nos tin mester di otro, anto tambe bo tin mester di informashon pa bo por komuniká, por konektá ku otro. Anto esei esei mi a haña hopi bunita. Anto de rest mi ta manera oké. Bo warda wak. Oké. Ya. Bo sa mi ta mi ta mi ta entrevistá, mi a entrevistá hopi eskritor últimamente. Anto loke ku mi por ripará ta ku Kòrsou tin hopi talento. Nos ta den un booming di e talentonan ei sali. Pasobra por ta nan tabata skondí, pero nos ta den un booming pa nan sali. No, mi ta completamente di acuerdo, pero bo ta mira el den diferente areanan di arte. Ke men ami ta traha na Bloemhof como manager, nos tin diferente cos sosodendo ayanan. Pero e ta den den spoken word, e ta den den teater, e ta den baile, e ta den ya skibimentu tambe, pero hopi diferente area bo ta mira ku ya bunita pa wak. Anto nan ta durf. Esei tabata e generashon aki ku ta ku ta ku ta biniendo ta nan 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 ta durf. Nan tin ménos Ya mi sa, nan tin menos, como ta bisa esey? Menos idea cu bo por faya, bo por, ke men nan ta gewoon just do it. Mi ta gusta esey. Mi ta gusta esey. No, no ke men cu tur cos ta bon, pero si bo no ta purba, bo no ta yega nunca. Anto nan nan ta yega na un punta di purba mas liye ku mi generashon, segun ami. Anto esei ta great. Esei ta great. Si, si, den tin hopi talento, m'a bisa di buki, pero den e area artístiko, e area di arte, nos nos hendenan ta hopi, hopi subiendo. Ja, great. Sí, hopi subiendo. Y nos tin cu sostene nan tambe. Nos mester sostene nan. Paso, antes, si bo wak un arte, mi ke bay nos ta, nos ta ski, nos ta, nos ta periodista, arte tabata, ya, un hobby, bo bisa un, un, bo ta un kunstenaar ta un hobby. Pero awor ke ta un trabou. Ke me, awor ke ta wòrdu mirá komo un trabou. Anto esei ta pone ku mi ta kere ku e artista ta sali mas padilanti. E semper tabata un trabou. Sí, semper tabata, pero awor nos ta rekonosé komo tal. Sí, sí, anto pero pasobra e pashon t'ei, e men e mester t'ei ku bo tin ku ekspresá bo mes na un sierto manera. Anto manera Albert Schobar ku su piesanan di anto hopi bia bosnan tambe a pone e resensianan den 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 extra. Hopi importante ke men asina bo ta yuda desaroyá bo pueblo, bo hende, bo, ya. Anto si bo no tin esei, ken ta bai pensa na un manera kreativo? Si bo ta gewoon riba un rumbo, un ruta. Korekto, si. Awor, kiko ta e próksimo paso pa nos kana yega djestres di mei ku ta e fecha di entrega di e premio? Kiko ta e próksimo paso? Bo ta riba e lista di e diesocho títulonan. M'a komprondé ku ta bai saka un kantidat ku ta bai final. Kon esei ta kana? Lokual ta bai sosodé ta dia diesun di mart lo tin e selekshon di e último seis buki ke men diesdos ta bai kai afó. Anto ku e seis nan ta bai kana un trayekto naturalmente den media tambe pa yega na Diestres di mei, anto a yaman den un, un, segun ami ta un programashon na televishon. Aya nan lo anuncia e ganador. E ganador. Kemen, dus si mi logra yega na e lista di seis, mi tin cu bay Hulanda. Bo tin cu bay Hulanda. Ja, paso normalmente kemen tur cos ta conecta cu Nieuwsuur, ta un programa na Hulanda cu ja, tin e derechonan pa transmiti hende of sigui e proceso. Anto, pero prome cu esey, na scolnan na universidadnan na Hulanda nan lo cuminsa cu haci algo cu tur e 18nan pa e scolnan. Nan tin cu busca un zin for di e bukinan, ken cual di e zinnan ta inspira bo haci algo cu e ta conecta cu diferente cos. Publico no por haci net net nada, ta un nan ta bay, ja, e jury ta profesionalnan, kemen no lo tin ningun efecto. Si bo bay viral riba Insta, good for you, but that's not gonna help. No, dus esaki ta echt un proceso cu tin cu cana su rumbo. Ja, en dia 11, e idea ta cu abo no sa, anto nan ta manda un periodista pa bo. Anto esey ta bay bisa bo cu ja, bo ta den. Anto si en dado caso, anto mi ta bisa als misschien indien e cos ta bay sosode, ja, nos tin conexion cu periodismo cu tambe ta traha pa e medionan di comunicacion na Hulanda. Kemen, figure it out. Mi no ta bay na Hulanda pa warda si esey ta bay, no, mi ta kere kinan. Anto si esey indien als misschien ta sosode, they're gonna get some footage from Kòrsou. But esey ta echt, awor aki mi ta manera, oké, let's, mi tin cu atende cu locual tin awo. Anto, eigenlijk, manera m'a bisa bo, nos ta den Miss Universe, anto nos a sali den e prome 18, kemen nos ta gana caba. Sí, nos ta gana caba. Nos ta un ganador caba. Ja. En con bo ta ansioso? No, pero no ansioso. Pero e ta de vez en cuando e bo ta pensa riba dje, van what if? Anto mi ta eigenlijk purba di mata e idea mesora. No, paso bo ta bira kens, si bo ta, no, paso mi ta un hende cu mi ta gusta keda cu mi pia bou suela. Anto, vamos. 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 Anto si e ta sigui, e ta gewoon paso ma e cuenta, anto e cuenta e novela ta merece pa sigui. Si, si. Asina mi ta pensa. Pero el a haña su atencion na Hulanda caba. Anto ta pret mi ta haña hopi hende ta, ja, via mail, anto app cu tur. Anto esun cu ami echt goza di dje, nos ta tin un docente di hulandes na Radulphus. Anto ma mi ta tin e placer di tine cuater di VWO, cinco di VWO anto seis pa caba e school. Anto e tabata den un sistema di e dingenan ey ta tin esey bo ta bin traha na Kòrsou of na otro un pais, anto pa 3 aña despues ta bay back, anto bo job ainda t'ey kemen e sistema ta tin. Anto el a manda mi un mail. Anto mi ta manera wow, kemen paso e docente tabata un inspiracion pa mi, mi a gusta su lesnan. El a bay, el a duna nos echt tur oportunidad di bay profundo den tekstonan. E ta sa hopi di literatura di, ja, di mes, di Boli, di Cola Debrot, e tabata envolvi. Anto el a felicita mi cu esey, anto m'a bis'ele, mi por a manda mail back van bo manera di duna nos les tabata asina dushi cu ja, m'a sinti mi mes bon. Anto pa colmo, e dianan ey bo ta tin dos manera di traha bo examen: un betoog, essay, of un cuenta. Anto m'a sinta den e klas ey na examen, anto m'a pensa kico mi bay haci, kico mi bay haci. Anto m'a mira e lista nan, anto m'a pensa, you know what? Mi ta bay gewoon skirbi un cuenta. Anto esey m'a haci. Pero, Asina tambe. Si, pero el a splica nos bon bon cu esey ta un risico, pasobra e essay tin un cierto manera di bouwen op, di bo por eigenlijk hasta sa delanta cuanto punto bo ta bay haña, kemen ta safe pa bay. Un cuenta ta un 1 of un 9, kemen no tin Ta nada, un risico. Nada in, si, ta un risico. Pero mas je toch, anto m'a sali cu un bon cifra. Pero el a bisa mi, cu anto esey m'a haña hopi bunita, el a contesta mi, anto el a bisa mi, tende, mi no sa si bo ta sa, pero Dia ku abo hasi eksamen, anto mi ta kòrda bo klas, mi ta kòrda bon bon ken tabata den. Mi ta tin mester di un gecomiteerde ku mester a lesa huntu ku mi anto pa pa husga e e lokual a entre a wordo entregá. Anto esun di mi tabata Frank Martinus Ariën. Tende? Mi no ta sa. Wow, Mi bo no no ta tabata sa, sa? mi no ta sa, no, no. I mean el a el a mi ta tin diesocho aña, anto el a el a lesa mi mi promé kuenta ku te ku mi ta durf entregá na un kaminda. Mi ta manera wow, bunita, hopi bunita. I mean, ya, e tipo di kosnan ta sosediendo pa mi personal ku ami ta bira hopi, ya, e ta duna mesmo. Sí. Awor kiko abo lo hasi Elodie mirando bo produkshon kaba, bo bagashe, bo trabou komo periodista, skibimentu, kiko abo ta hasi pa trese e konosementu ei over na e hóbennan ku tin un talento, un kaminda skondí ku tin gana di siña? Wèl, nos ta traha hopi ku Carrying Narratives na Bloemhof, esei ta un. Anto, anto esei no ta ègt spesífikamente skibimentu, pero e ta prosesonan kreativo ku bo ta pensa riba konseptonan ku tin eigentlik di haber ku wak bo komunidat, anto kiko nos falta, kiko nos mester, kiko nos. Aña pasá nos a traha riba proyekto Sorry. Esei tabata naturalmente e e excusesnan di Hulanda pa e historia di sclavitud cu nos ta tin hunto ta tin un impacto grandi pa mi. Na Bloemhof nos a dicidi ok ban ban wak con nos por hinca un exposicion den otro pa refleha riba e parti ey pasobra den mi generacion anto e generacion bou di mi tin un diferente manera di wak e. Hopi pret pa pa ripará kon kon otronan ta pensa. Anto pero ta bon pa pa bo tin ku bo tin ku komuniká kuné. Pero promé ku esei dia djes diesnuebe di desèmber tabata 2022 si Van Huffelen tabata na Kòrsou anto vertegenwoordiging a puntra nos nan ta ke hasi algu kuné pasobra ta tin diferente Actividadnan conecta cu e e pordon of e excus cu nan a e despensa cu nan a puntra. Anto m'a bisa nan tende ban ban papia cu e hobennan. No cu e otronan no e mayornan no tin no tin algo di bisa pero e mayor e hobennan tin cu sigui cu esey ke men ban wak kico nan anto nos a organisa un dialogo den den e catedral di Sumpiña cu tin na Bloemhof ke men anto echt den dje ke men puerta bo no por a sali bo mester a sinta anto nan a duna nos ta tin sinku pregunta anto mester bini un discusion anto tur pregunta tabata. Ta tin un un introduccion como spoken word, como un poesia, como algo otro, anto despues nos a tin e pregunta, anto papia riba e topico na mesa. Hopi great. Hopi. Hopi great. Tito Duran tabata e moderator, no echt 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 sumamente. Pero bo ta mira cu e tipo di proyectonan, pero nos ta carga hunto, nos ta pensele, ke men e parti creativo, despues bo ta yega na skibimiento of algo otro. Pero anto tin hopi talento den nan tambe. Anto dus dat. Anto Carrying Nerves tin tin nan nan open mic ke men bo ta haña e espacio pa Papia. Papia, para para tras di un mic, haña experiencia ku kon ta papia ku un publico, kon bo ta hasi esei. Te ainda mi ta haña esei hopi dificil. No tras di e e cortinanan ta mihó pa mi pero Pero ya ku nan, anto ya ban wak, nos tin ku minsa, mi mi tin ku mi tin ku mi tin trabou na Bloemhof, esei ta ègt tuma hopi tempu, anto ya bo ta hasi esaki, anto ki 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 mas bo por karga, anto mi no ta kuminsá ku nada sin sa ku mi por sigui kuné, anto dun'é un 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 fundeshi, si no mi no ta kuminsá, no. No, paso ya, esei ta. Dus ban wak, ban wak. Pero tin diferente Wintertuin tambe t'ei ku tin su su kosanan. Ke men tin diferente, pero nos falta eigenlijk un un skol. Sí, e mester mas strukturá. Tin tin mi ta kere tin proyectonan aki aya, pero segun mi e mester ta di un forma mas structura pa e por gana un Desaroya. caminda. Esey Si, tambe tabata desaroya. un punto cu nos ta tin cu Prins Bernhard Cultuurfonds e ta tin su 75 aniversario. Hopi hende di e fondonan a bini, pero hopi hende di tur e islanan. Anto esey ta keda eigenlijk un punto hopi critica of critico cu si bo ke desaroya, no traha cu proyectonan so ke men cu ta un aña of menos. No, bo tin cu cuminsa pensa na un desaroyo ke men ke mas tempo. Anto ja, un scol pa skirbimento lo ta great. Lo ta Lo ta sumamente fantastico, pero e no ta ainda. Nos lo yega na mi ta kere bo weta con e caminda ta bayendo, mi ke men di wak bo mes awor aki. Mi ta kere nos lo bay yega nan si. Lo ta great. Nos mes yega Lo nan. ta hopi great. Anto un cos tambe tin paso nos aki riba isla aki nos tin hopi diferente talento. Ke men si bo ta wak tin hende cu ta autor, cu actor, cu ta den pelicula, cu por regisa, cu por skirbi un obra. Pero ora bo ta asina multifacetico, bo tambe tin e peliger cu you're gonna spread yourself thin. Ke men bo tin cu toch purba di ja, desaroya. Anto si bo tin hopi diferente cos pa hasi, anto tambe tin di haber cu profesionalidad, tin di haber cu bo tin cu come, tin di haber cu hopi diferente cos. Pero esey ta algo cu ta hopi great, pero tambe ta un cos cu bo tin cu paga tino pa bo no hasi di menos cu bo ta por hasi. Paso si bo tin hopi diferente cos, ja, bo por desaroya un di nan na un pa mi, paso mi no tin e talento multifacetico ey, no, mi sa esaki. Ta un don cu mi a logra di desaroya. Si. Si. Y cu bo a pone Corsou riba plataforma hopi halto awor aki. Nos ta hopi orguyoso di bo, Elodie, mi ke mi conoce bo hopi tempo, periodista, nos semper nos a tin masha masha bon, nos tin masha bon contacto mes cu otro. Sin gaña bo, como yu di Corsou, nos ta hopi orguyoso di bo. Y manera bo mes a bisa, y manera mi tambe tin cu subraya, bo ta den e 18nan, ke men bo ta un ganador caba, mi ke men Corsou den tanto, cuanto bo bisa mi, 80, 180 y pico buki? 189. Si. Nos a sali den e 18nan, mi ke men di, nos ta ganador. Elodie, danki pa comparti cu nos y mi ta kere, mi ta sigur cu nos lo tin cu bin back cerca bo, ora yega asina leu, nos ta biba cu bo, nos ta biba cu e, bo sa e, ai, mi n ke ta bo, mi bisa bo, mi n ke ta bo. No, pero mi ta sinti, anto mi coleganan a duna mi un mahari, nan a buta un slinger di tomati blauw cu cosnan, anto e buki, anto hopi skirbimento riba dje, pero pa ta sigur nan a duna mi un receta cu mi tin cu tuma un baño cu pa bon suerte, cu yen tipo di yerba riba dje, anto cu pret ta tin riba dje mata galiña. Anto ma mira nan si, mi no ta bay mata ni un galiña, pero nan a bisa, no, no ta un yerba. Un yerba. No ta sa. Mata galiña. Mata galiña, si. Pero esey ta locual nos ta hasi aki nan, ta net e cos ey cu ta, kijk, esey, pesey mi ta stima eso aki, pasobra no ta haña net e otro cos, anto tur e herencia cu nos tin den nos sanger ta gewoon den e papelnan chikitin cu ami no sa unda e receta a sali, pero da di un buki, pero un hende a bin cune. Anto awor nan bo ta comparti. Correcto, No, echt, echt hopi great. Ja. No, pabien for je hoor. Nos manera mi a bisa bo caba, nos lo bin back sigur cerca bo. Elodie, anto mi tin sigur cu nos lo bay sigui haña mas buki di boso. Segun mi cosa ki eenmaal bo cuminsa, no, eenmaal bo kue espita y bo ta para, bo ta sigui, bo ta sigui. Danki pa comparti cu nos di Blauwe Tomaten y tambe di bo titulo riba Libris Literatuurprijs 2024 y nos lo bin back. Danki, Valesca. Sigur, danki. Semper na bo ordo y danki na nos na cas pa sigui otro programa di Djasabra te otro siman.